Bendera dalam nangro, ciri di uro angin beroda. Asik. Bintang bulan pusaka nangro, nesa ke buma Aceh mulia. Ijamira megari bine, nanam kre gari bine bendera, warna hitam dua kre gari, berkrek ke putih, garis mewarna, megari hitam memaknai rakan, kita nyukuran jasa syuhada. Putih garis memakna tak suci, betat perang sabi syahid nafahlang. Bintang bulan batin ngekak mengukir Islam ke hukum bung asal bangsa mira bendera memakna nangro, darah melangolang tanah jaya. Lam nangro Aceh jaya benge, tak semelu bansi gomduya, cahaya bintang bulan budi diledak taklid mewaw bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.